Dwi'n meddwl bod o'n self-explanatory pan bod ni yma. Gobeithio bod chi gyd wedi cael hanner adroddiad at gyflen. Dwi'n gwybod beth da ni ddisgwyl o heddiw. Dwi'n gobeithio bod o ddim yn troi yn rhywbeth lle da ni jyst yn siarad eto. Ond dwi'n cofio bod yma yn 2018 yn cyflwyno beth da ni sôn am gweledigaeth Cymru Bro, sef cael cymunedau i gydweithio. Dyna beth i negas heddiw, ond bod cymunedau yn awdurdod lleol, gwasanaethau a llywodraeth ganolog yn dechrau dod at ei gilydd i gydweithio. Mae yna crisis rwan, mae yna crisis ar y gorwel, ond efo crisis mae cyfleoedd, fel da ni gyd wedi profi yn ystod Covid. The stanza, anluniad ac ailddyfeithio. Mae ei gysyniad o'r stanza yn chwarae ar staying and resilience in English. Ac mae amluniad at bobl a lle yn rhyw pwerus. Nawr, mae dychweledigion nawr ac agwedd gadarnhaol ac faenlaenau ar dro. Gadarnhaol oherwydd bod cysylltiadau cymdeithasol rhwng pobl yn gwneud hyn yn lle da i fyw ynddo. Teulu, iaith, cymuned a ffrindiau yw ei resymau dros aros. Hydref nesaf, mae gennym yr her. Yr her o'r cynnydd ym Mhrys Anffodion Sylfaenol. Gennym nawr 6 mis i gynllunio ar gyfer y cynnydd mawr yn y galw am fantio ddwd, bwyd, hypothermia mewn pensioner, bwydo plant ysgol, reoli ôl ddyledion rent. Yn Gwynedd dylai'r ymateb i'r her hon gynnwys yr holl sefydliadau sydd yn yr ystafell hon a llawer nad hynny. A ni fyddai hyn yn tynnu'n sylw oddi ar gartrefi, fforddiadw a swyddi. Reoli'r argyfwng yw'r ffordd orau o ffeithrin y cysylltiadau gwaith a fyddai'n cynyddu ein cydweithrediad effeithiol. Diolch yn fawr. As ar ôl rhywbeth gyfrannu, yn arolwg cyfeirio ato fel brain drain. Dylai'r ffocws yn lle fod ar greu economi sylfaenol unigryw sydd yn tynnu ar adnoddau unigryw cymdeithasau hynny. Mae Covid wedi dangos i ni, pan fydd cymunedau yn wynebu heriau gwirioneddol, mae'n ti'n gallu ymateb yn gynt nag unrhyw ddarpariaeth genedlaethol, ac yn wir mae'n trwy yn y sefyllfa ora i wneud hynny. Ers blynyddoedd, mae Mentra Cymunedol yn Gwynedd wedi bod yn gweithio yn yr economi sylfaenol, yr economi cylchol a'r economi lles, a diolch byth erbyn hyn mae gobaith bydd bydden nhw'n dod y blaenoriaethau cenedlaethol hefyd. A dyna'r ein her i sicrhau mae bob cymuned y Cymru yn rhan o'r rwydwaith yna. A mae'n rhaid i ni gweithio yn caled iawn i sicrhau mewn ffordd hollol amaferol dyn ni'n rhannu caru a gofal lles pobl, cymunedau a'r ymgyrchoedd. Mae'n neis bod pawb efo syniadau ddim i gydri efo gwstafell o'r un teimlad, syniadau a... so, ia. Ia, ond so ganol, dwi'n debyg oedd yr sialensa oedd yn yr eithaf sy'n efo hyn. Oedd yn ddim at na, mae'n hynny'n peth. Ond beth sy'n cael o fos i fi, di fel rwy'n sy'n am llawer gorfod bod yn ddol yn y maes yma, ydy bod pethau yn dechrau newid, bod y tancar mor yma'n dechrau troi. Mae'n rhaid i wthio hi ddond. So dyna dyn ni isio Llywodraeth Cymru ddweud o chwenthyg pres i'r ein ac yn ni garantio i chi. A mae mudiadau, mae'n llwyddo. A dyna dyn ni isio, felly dyn ni isio arian i wneud pethau. A dyna dyn ni isio... Mae'r waith yn mynd ymlaen trwy'r golau i sefydlu y gronfa cyfalaf ar gyfer mentra cymdeithasol sy'n gwneud union hynny. Ac mae Gwynedd yn dweud sy'n nhw wedi ddod yn cyfrannu ar gyfraniad yna. Mae Llywodraeth Cymru'n dweud mae unigolion
gallu dweud fysa nhw'n fodlon buddsoddi mewn cronfa. Da ni wedi gweld pa mor Gareth yn dweud, allweddol ydy beth yma. Achos, oedd Mel yn sôn Bethesda lle da ni wrth yn trio prynu'r sbar, de. Da ni wedi llwyddo, ond oedd hi'n agos iawn, achos oedd hi'n ddogwr preifat efo'r arian i reid y blaendal i lawr, de. Os yna gronfa gyda ni lle da ni'n mynd i cael, jyst y blaendal. Golygu bod ni'n meddiannu'r asedau cymunedol yma. Heddiw wedi mynd da iawn. Ysbrydoliaeth fel arfer. Na, jyst really neis bod nhw'n blaena, efo bobl dwi'n parchu, a bobl dwi'n teimlo bod yn perthyn ma, rili. Jyst teimlo da bobl isio gwneud rhywbeth, a gweithredu efo'n gilydd. Thank you.